Happy birthday, madam. May message ka pa? Sana permission enjoy sa buhay. Hindi magpararundong sa bata. Sige po, madam. Salamat po. Salamat, sir. Madam. Sister. Love you. Naman. Happy birthday, my forever sister. I love you so much. Alagpagkanta. Hey, ma. Happy birthday, ma'am. Good health. Up next, message. Happy birthday sa aming inang Rhina. Yun lang po. Message kay ma. Birthday ma. Love you. Ma, happy birthday. I love you. Ma. Message. Happy birthday na. Ay, iba pa pala lang. Ma, sa susunod na panta ka ng apam. Ay, bawal yan. Bawal. Ikis. Happy birthday ni. Hanapan taga-apam. Bawal. Ikis. Message po. Apam. Bawal. Ikis din. Walang ganon. Happy birthday ang mga and I love you. Goods. Happy 18th birthday Mamay Salve. Walang apam. Bawal. Walang apam. Happy birthday Salve. Peace. Peace. Happy birthday, Tita Selve. Anong wish? More years to come and good health. Hi! Happy birthday, my inang Rhina. Eta, pakyutan talaga ito para mabati ka. Oh, yun. I'm Basher. Ama, happy birthday po, ama. Message. Happy birthday, ma. Tibo ba yun? Message. Mag-message ka kay ama mo ano? Takot. Happy birthday, ma. Ingat ka palagi and God bless and healthy. And enjoy ka sa birthday mo ngayon. Sana maging masaya. Birthday sa ama. Kasbe. Happy birthday, I love you. Sige na. Happy birthday, Emma po. Happy birthday, Emma po. Happy birthday, sabi na ingat palagi. Sana maging magpakatabi sa birthday mo. Salamat. Happy birthday po sa mama ko. Sana lagi mong ingatan ang sarili mo. Love you so much. Enok, salamat sa mga aki. Katugang ko, salamat. Tapos, ano pa? Ano pa? Up wish! Sana mabuhay si Punin. Ano ba ang gusto ng kapwa mo? Ito talagang pinakakahintay ng lahat. Kainan na.